Anapa? Ma' syahwat apolong tèdung lakè binè panèka matennang ka atè. Sabellu neng-enneng sarong ro. Bân omah tao mon ro, Bang. Karena, èdingngaghi, enjâ' adâ' la dâ' ghedhângnga, bânnè tebuk-tebbhâghân. Marè èdingngaghi korè. Nèka dhâbuna ulama, sè adhâbu Syekh Ahmad Ibni Hambal. Anapa? Èdingngaghi, ghi? Al-maniyyu, dhinèng sperma otabâ mani, fudlatul insan. Bhârâng lebbi sè bâdâ nèng è bâdân. Wa ikhrajuha, dhinèng makalowar aèng mani ka'ènto, kal fasdi, nèka padâ bân pangobâdhân ècandhu'. Huh, jhâ' dâ' remma mon èbâlâi man orèng. Sangko' abân taburu' ngarè' arè bâdâ dalilla. Padâ bân orèng kan mon ngoronyo-ngoronyo sako-sako pas candhu' kan. Dât, padâ bân rowa. Enjâ' ko' ta' tanya, Buk. Soro tanya'aghi bâ' marè acandhu' èkowa. Nara, acan, candhu'. Kak, ajâ' candhu'. Kalowar dârâ mèra. Yâ rowa dârâ laèn. Maka, kaulâ matora, sè lakè' kodhu sehat, sè binè' jhughân kodhu. Anapa rèng binè' ma' kodhu sehat? Alat pacandhu'ân. Rèng lakè' kodhu sehat. Iyâ, jârèya pon. Mandhâr bârâs salamet. Sehat kabbhi. Jhâ' kaloppaè candhu'ân. Nèka sè adhâbu Asy-Syaikh Ahmad Ibni Hambal, jâèpon Imam Hambali, santrèna Imam Syafi'i, mujtahid mutlak nomer 4. Sangko' dâ' dalil ngara. Apa yang diciptakan oleh Allah itu tidak ada yang sia-sia. Pasti mengandung manfaat. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Ya Allah, apa yang Kau ciptakan ini tidak ada yang sia-sia. Selamatkan kami dari api neraka. Jadi ka'dissa. Jadi pas tenang, tenang. Aduh, cengeng lah. Kabhuru sè acandhu'a. Dhâggi' malem bâdâ acara apaan, sorry, bâdâ? Oh iyâ, pakabbhiyaghi candhu'ân. Mangkana kaulâ mènta tolong mon ghi' mantan anyar. Kan èsebbhut farahu syahrin. Jadi pernikahan itu yang tidak ada tengkar itu sebulan. Jadi, bu, sebulan ghânèka la jhâ' rè-kèrè sè alakowa, sè arakowa, la panang-nang la. La, non, la, ta' ètemmo kabhâr è kamar la torot. Dhâggi' lapar kan kalowar dhibi'. Kèng mon marè sebulan pas jhâk-ajhâk, "Torè, Bhing, sasapon, na', nèka tolongè kaulâ." Mon ghi' sebulan, la. Sebulan. Bâlâ torot, yu, la kalambâ la dapat kanjeng, mon la jhâ' iyâ. La jhâ' ro-kèro, jhâ' dhâk-dhâghân. Ta' ollè, jhâ'. Terutama pa'an-pa'an sorè jhâ' padâ, "Cong, cong, ella, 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 ella. Ella, ella. Ella." Kadhung ambu sè ngandhângnga polè malarat. La, jhâ' ganggu bârâmpa bulân? Dhâr hamilah. Andi' ana' poto sè soleh-soleha. Iyâ, dâ' iyâ. Apa ma' bâsa-bâsa? La candhu'aghi iyâ, iyâ. La wis, lanjut. Mon sè wa-towa ngabâs ko' ta' curiga, mon sè dhâng-ngodhâng arè ngabâs, yâ rowa. Tako' pakèr-pèkkèran, bârâmma candhu'ân. Wes.